1992 salot ze rifuzi ókkol asé, bortomane Bangladecót asé, tarár honó hálotore onora tuli no dóro. Cúdu 2017 salor modde hosto faiyé de no, yíattún aró beci beci hosto faiyé de 1992 salot zará aiccé tará. Aziyar video gán hár uggwá decór maze Rohingya buli ítar forisoto de ítarallai. Assalamu alaikum, añí Muhammad Hares, Mosuni Bangladecór rifuzi kempottú. Toh bibinno decór maze zará Rohingya lidar hoiyóre forisoto de asó, zará bibinno decór parlamentor maze zaiyóre hotá hoódde asó, asóle ki onora Rohingya lidar naki cúdu 2017 salor lidar? Añí onorattú ekkán zuab sai. Onora zodi Rohingya lidar forisoto dódde dekíle, tóile 1947 sal óite e foijjonto zeddún gótona óiye, inor hotá tuli dóra foribó. Añára onora Rohingya lidar mani, sámneyo mani. Lidar hoóde haré? Zará fura duniyar hálotore tuli dóre, zará Rohingyar somosto, zará Rohingyar hálot guzori giyói, ín beggún tuli dóra foribó Rohingya lidarottú. Ehón añára buzí no farir de ki onora cúdu ki 2017 salor lidar naki Rohingya lidar? Zodi Rohingya lidar forisoto dódde dekíle 1947 sal óite e foijjonto zeddún hálot guzori giyói, ínorore abas tula foribó onorattú. Ínorore abas tula foribó, ínor hók saá foribó. Ehón dekír de añára bibinno decór maze onora zará Rohingya lidar forisoto de asó, Amerikar maze bibinno decót, zará parlamentor maze zaiyóre hotábattá hoódde asó, onora barbar dekír de ki 1992 salor maze hoóde Bangladecór maze rifuzi e foijjonto asé, tarár honó hotábattá onora tuli no dóro. Zodi tuli no dóro de dekíle onorattú Rohingya lidar yían forisoto diya foribó, yían fore fela foribó. Zodi Rohingya lidar forisoto de dekíle onorattú barbar Rohingyar hálot zin guzori giyói, bortomane zin soler, ínorore hotá abas tula foribó onorattú. Ehón barbar dekír de onora honó ottór maze onora ki no hoór, 1992 salot ze rifuzi ókkol asé, bortomane Bangladecót asé, tarár honó hálotore onora tuli no dóro. Zodi tuli no dóro de yían óile onorare honó kissú hoóidde no. Onorattú Rohingya lidar yían forisoto no diya foribó, yían abas no tula foribó. Zodi lidar forisoto de dekíle 47 sal óite 2025 sal foijjonto zeddún hálot guzori giyói, ínorore abas tula foribó. Ehón añára buzí no farir, onora ki 2017 salor lidar naki Rohingya lidar? Añára ekkán buzí, zodi Rohingya lidar ódde dekíle hálot, fottékkán hálotore abas tula foribó. Zodi 2017 salor lidar ódde dekíle, tóile onora thík asó, añára mani loi. Onora thík asó, añára mani loi. Ehón añára fura duniyai buzí no farir, onora ki Rohingya lidar naki 2017 salor lidar? Toh zai hók, acá goijjum onora zodi insaniyot zodi onora matár maze táke de dekíle, onora hár uggwá Rohingya, zará 92 sal ó, 97 sal ó, 12 sal ó, 10 sal ó, ze ottór maze Rohingya ókkol hálotor maze jenosaid háiye, zará ze hálotor maze jenosaid háiye, tará e hálotore onorattú abas tula foribó. Onora goré no félai cúdu 2017 salor maze hosto faiyé de no, yíattún aró beci beci hosto faiyé de 1992 salot zará asé tará. No dekó de yían ólla, hoito digital zug no accíl, kemera no accíl, video no accíl, añára e hálotor maze gura accílam. Honikka hálotor maze dhor no accíl, obuz accíl, ocikkito accíl, tar karone añárar hálotor honikka tuli dóri no fare. Añí acá goijjum onora zará Rohingya lidar forisoto, onora hár hálotor tuli dóriba UN or maze, bibinno parlamentor maze. Zodi onora cúdu 2017 salot tuli dóro de dekíle, tóile onorar nam diya foribó de 2017 salor lidar, not Rohingya lidar. Acá gorí onora buijjó. Assalamu alaikum.